Nos vemos mañana. Sí. Sí, un poco más. Se ve bien, ¿eh? Pero para que se vea una pizca más así. Sí. Pero se ve el matado. Sí, yo la giraría un poquito hacia acá. Hacia allá. Sí, levemente. Ya. O sea, ¿por qué? Porque se está cargando todo como para allá, ¿cachai? Y si esto lo mueves levemente para acá, como que se equilibra un poco. Acá lucha. Esta. No. Esa Esta. hacia acá. Sí, Eso. ahí se ve Sí, perfecto. eso. Sí. Se ve acá también. Que se equilibra más la vitrina porque cuando como Sí, se pues va la la mirada estoy hacia mirando allá, para allá. entonces se veía como cargado todo para allá. Sí. Sí, está bueno. Súper linda la sí, súper lindo igual. Muy bonito. Sí, sí. ¿Está bien?
Y acá, miren, Y acá está. sí, sí, yo la Sí, no sé. Sí. No tanto, no tanto. Con la misma intención que tenemos a eso. Ahí se comienza a empezar a tocar ahí al sí, medio, por ¿no? la esquina. Y esta se gira para acá, esa. Yo creo que ahí como que... Pero no tanto porque es sí. de ahí. No, chocar. Esa, lo que pasa es que cuando quedan flotantes, porque, cuando quedan así, quedan una cosa como media flotante, ¿cachai? Porque apenas se ve, sobre todo apenas se va a ver el fierro central. Pero va perforado. Sí, va perforado. Empieza si no tenemos las otras, o sea, si no tenemos la vitrina completa. No se puede colocar. Acá está el tubo. De nuevo, sí. Sí, se tiene. ¿Esta la puedes? Sí, vale. ¿Se puede? ¿Un poquito? No. Ahí. Ya, está bien. Sí, sí me ayuda con este. No puedo. Esto que puedo ir. Esa vitrina, ¿qué objeto va dentro de esa vitrina? Pero porque el printer tiene que entrar así. Entonces cuando mueve... No, pero si meter el printer no es el problema, nosotros corremos esto y le ayudamos a decir. Por eso, este es el acceso, a eso me refiero. Sí, y así se va a tener que colocar. Claro, no, por eso va a tener que estar. Porque...